Igitoro n'ubu kiracari umuzi w'ibuye hamwe ku masitasiyo hano mu gisagara ca Bujumbura. Nkuko twavyiboneye aho twagiye turaca, haba igitoro co mu bwoko bwa essence, caba igitoro co mu bwoko bwa mazutu, hamwe nta nima riharangwa. Naho biri uko, hariho ibice bimwe twaciyeko, twasanze bagifise canke ugasanga bafise ubwoko bumwe muri ubwo twavuze aho hejuru. Nko kuri sitasiyo ya Inter Petrol iri mu Ngagara, kw'ibarabara rija ku Mutakura, igihe twahashika nta nima ryaharangwa. Abo twahasanze bakavuga ko ikibazo c'igitoro kibarengeye, batabona uko bigiye kugenda. Tuvuye aho twashitse kuri sitasiyo Kobire imbere y'ishure kaminuza Equateur. Aho igitoro co mu bwoko bwa essence akaba arico conyene cariko kiratangwa. Nayo kuri sitasiyo Top 1 hafi y'igituro c'imiduga co kuri Kotebu, igitoro co mu bwoko bwa essence cariko kiratangwa ukuri kwamye. Nayo igitoro co mu bwoko bwa mazutu cari gihari, ariko kikaba caronka abafise bimwe bita bon kuko kitari gikwiye, nkuko twavyiganiwe n'umwe mu bariko baragitanga. Tubandanije muri komine Mukaza, zone ya Buyenzi kuri sitasiyo MPS iri hafi y'ikiraro ca Ntahangwa, ho n'abakora kuri iyo sitasiyo nta numwe yahabarizwa. Imvo ngo nuko igitoro kuva ejo carangiye. Nayo kuri sitasiyo Inter Petrol iri kujya mbere mu Buyenzi, naho nyene yaba essence yaba mazutu nta na kimwe cahabarizwa. Abakora kuri iyo sitasiyo bakaba bari bica biterera udukuru. Ku bwabo bararindiriye ko igitoro gisubira kuboneka ngo basubire ku kazi kabo ka misi yose. Babajije gushika ryari baciteze, batubwiye ko batazi aho kizosubira kuboneka, baca baturungika ku muyobozi wabo, uwo nawe tukaba twamurondeye turamukena. Tubibutse ko igitoro co mu bwoko bwa essence catanguye kubura ku masitasiyo amwe yaha mu gisagara ca Bujumbura guhera mu mpera z'iyindwi irangiye. Iryo kena rikaba ryaje rikurikira ikena ry'igitoro co mu bwoko bwa mazutu ryari ryatanguye kwibonekeza guhera mu ndwi yahera.